Al-Quran makhluk. Nyoe meunyoe tapeugah Al-Quran makhluk, kafé deuh. Sabab Al-Quran kunhu jih, kunhu Al-Quran. Mana kunhu adalah mu'arraf hakikat, maudhu' hakikat Al-Quran, dan fil waqi' ataupun bi'tibar hakikat lom. Ha, jadi peue takheun kunhu nyoe hakikat jih laju. Hakikat Quran adalah sifeut Tuhan dalam azal. Sifeut Tuhan dalam azal qadim. Hana hadis. Namun sebagaimana Al-Quran na geupakai kepada sifeut Tuhan secara hakiki cit, tapi hakikat dengan makna istilah nahu. Jadi dua boh beunteupeu dan beubeda ilée hakikat kunhu ngon hakikat dalam istilah bayan, ha, keu nahu. Ha. Hakikat kunhu dengan hakikat dalam istilah bayan. Nyoe hakikat dalam istilah bayan adalah na geuwadak keunan. Na geuwadak keunan. Ha. Meunyoe kunhu lheueh geuwadak keunan dan nyang hakikat droe cit nyan. Nyoe lôn boh cuntoh. Teks proklamasi. Nyang hakikat kunhu teks proklamasi soe baca? Soe baca? Kunhu jih. Soekarno. Na geuboh teks proklamasi bak ibaca lé camat watée uroe 17 Agustus? Na geuboh? Nyan peue majaz peue hakikat? Hakikat cit. Sabab ka geuwadak. Ka geuwadak keunan. Ka lé baca ya. Hakikat sabab ka geuwadak keunan. Jadi geuwadak lafai teks proklamasi kepada atra nyang ibaca lé nyoe dan kepada atra jih. Sebagaimana jih na geuwadak, keunoe pun na geuwadak. Lantaran pakon? Lantaran asoe jih nyoe. Asoe jih? Ha, asoe jih nyoe. Ha. Nyang kunhu jih kon nyoe. Asoe jih nyoe, kunhu jih kon nyoe. Maka bila takheun lé geutanyoe, teks proklamasi harus dihormati. Ya, nyan peue atra nyang baca Soeharto, lé Soekarno deh, ataupun atra-atra nyang baca mat? Mandum harus tahormat. Mandum harus tahormati jih teks proklamasi. Boh camat nyoe, boh camat jih, baca mandum. Sabab nyan teumasok pakai secara hakikat. Kan beumeucéh kunhu. Jadi makna jih na geupakai secara hakikat bak kunhu, na geupakai secara hakikat bak nyang ikandong, bak sesuatu yang mengandung kunhu nyan. Meunan cit lafai Quran sebagaimana geupakai bak kalam kadim, na geupakai kepada lafai, kepada alfazul munazzalah dalam Quran. Alfazul munazzalah, lafai nyang geupeutreun lé nyang geukheun Quran cit. Nyan nan-nan lafai, nan-nan munazzalah, ha? Nyan cit atra lafai, lafai. Atra geupeutreun. Peue makna makhluk? Hai, geupeutreun mantong pih ka makhluk. Peutreun kan? Nyoe lafai dan peutreun nyan teutap makhluk. Lafai nyan teutap makhluk. Tapi na geukheun nyan Al-Quran. Nah, meunyoe tapeugah nyan droeneuh baca Bismillahirrahmanirrahim, nyan pun baca Quran, bukon Quran. Kan nyoe Quran. Tabaca Quran, maka hareuem tabaca lé geutanyoe teungoh ubé. Pakon geukheun nyan Quran? Ha. Sabab wujud, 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 wujud sesuatu dalam padum boh maujudat? Cuba lah kaya usul. Limong. Padum? Wujud syai' fi kunhi, ka saboh. Wujud syai' fi hifzihi. Wujud syai' fi kitabatihi. Wujud syai' fi lafzihi, ya. Buet boh, ha? Jadi Quran bak kunho yaitu sifeut nyang na bak Allah, nyan pun kheun Quran. Quran nyang kandungan jih saban lagée lafai nyang tabaca lé tanyoe, nyan nyang baca lé tanyoe pun geukheun Quran dan huköm jih huköm Quran. Tapi kan lidah kan atra nyang tabaca lé tanyoe, atra nyang tabaca lé tanyoe su geutanyoe. Jadi nyang makhluk su geutanyoe. Bis nyan, ba nyan, sin nyan tabaca, nyan su geutanyoe, nyan makhluk, makhluk Allah. Atra geupeujeuet lé Allah, su nyan geupeujeuet lé Allah. Tapi nyang tabaca lé geutanyoe, nyang tabaca lé geutanyoe. Nyang tabaca lé geutanyoe yaitu saboh pengertian. Nyang pengertian jih saban lagée pengertian bak Allah. Maka geupeunan bacaan geutanyoe sebagai Quran. Nah, hakikat cit, peue makna hakikat? Jadi geuwadha secara hakikat keunan, walaupun kon kunhu Al-Quran. Maka bila tapeugah Quran nyoe hadeh, iwoe keudeh. Iwoe keudeh bak sifeut kadim. Sabab ata nyang tabaca lé geutanyoe madlul jih saban lagée sifeut kadim. Ata nyang tahafai lé geutanyoe pun saban lagée, ata nyang meutuléh dalam mushaf pun saban makna jih lagée ata sifeut kadim. Maka Quran walaupun fi hifdih, fi kitabatih, ataupun fi alfadih, watée tabaca, nyan mandum-mandum makna jih saban lagée Quran nyang kadim. Lagée sifeut Allah nyang kadim. Maka bila taseubut Quran nyoe, keudeh iwoe mandum. Maka bila takheun Quran hadeh, makna jih jih hadeh. Geupeuhareuem takheun. Maka hareuem takheun Quran hadeh. Meunyoe takheun tulisan nyoe, keureutah nyoe hadeh, hana peue-peue. Dak takheun Quran hadeh. Ata takheun Quran hadeh, laju keudeh. Sabab Quran nyang kunhu droe jih. Ha, teuma keupeue takheun inoe, sabab na kandongan jih lagée kandongan jih. Keupeue takheun man la ta'lamu la droe jih hafai Quran keuh. Nyan teungku pulan jih ka geuhafai Quran. Nyan dalam hafalan gobnyan, dalam ingatan hafai Quran nyan. Hafalan gobnyan nyan peue makhluk, bukan makhluk. Hafalan makhluk, ata geubri lé Allah, kadang ka tuwoe sagai. Kadang ka tuwoe, geubina lam kana. Tanya mak, hafalan jih makhluk. Cuma nyang hafai jih saboh lafai, nyang bila tabaca. Saboh lafai nyang kandungan jih saban lagée kandungan Allah, geupeunan Quran. Jadi, meunyoe kheun lagée usul nyan adalah na sesuatu bak peuet boh. Pada dirinya, dalam hafalan manusia, dalam lafai, hafalan laén ingatan, dalam lafai, dalam tulisan. Peuet boh. Maka watée takheun kalam Allah adalah sifeut kadim bak Allah. Nyang keujeuet lom, memang takheun kalam Allah keu Quran na. Quran kalam Allah pih na. Kalam Allah keu Quran pih na, Quran kalam Allah pih na. Tapi nyang ka warid tadeungoe zikir-zikir barokon adalah salatullah wa salamullah ala Rasulillah. Peue kheun? Adada hurufil Al-Quran. Kan, saboh teuk adada hurufil Quran. Nyoe bak na balek jinoe adada kalamillah. Hurufi kalamillah. Nyan peugah meunyoe hana umpat warid bela takheun nyan. Adada kalamillah. Sabab nyang na pakai Quran nyoe keu kalam Allah, makna jih keu sifeut kadimah. Na pakai Quran nyoe keu alfaz. Alfaz munazzalah apa? Ha. Alfaz munazzalah nyan, ya, na nyang jihafai, na nyang meutuléh, bak tatuléh tanyoe. Jadi nyang geupeutreun bak malam nyoe, meuwatée, meuhuruf, meusuara, nyoe alfazul munazzalah, geukheun Quran cit. Berarti fitnah nyang masa Imam Ahmad, Quran nyang teutuléh nyan, nyang Dah? Masa Imam Ahmad kena masalah Al-Quran makhluk. Imam Ahmad hana buat Quran makhluk kah? Bahkan ipoh gobnyan nah. Ureueng nyang peugah Quran makhluk, nyan dah, nyang dah jih nyang soal. Quran hakikat dia bukan makhluk, nyan nyang geupoh. Quran hana kalam, ya, hana kalam Allah, hana sifat Allah nyang kadim nyan. Sabab awak peunafi, awak nyang poh nyan awak Mu'tazilah. Nyang peunafi kalam Allah. Maka hana kalam Allah sifat kadimah bak zat Allah, hana peugah awak nyan peunafi. Maka peugah teuk Quran nyan kon kalam Allah, kan. Berarti kalam Allah nyan, Quran nyan kon peurintah Allah keu geutanyoe. Makhluk Allah. Awak peunafi sifat Allah. Awak peunafi sifat Allah, maka peugah kalam Allah nyan makhluk. Geutanyoe sifat Allah na. Nah, cuman lafai nyang tabaca lé geutanyoe nyan, ya peugah nyan sifat Allah, nyan nyang piôh ilée. Ata nyang geutanyoe baca, ata nyang geutanyoe tuléh, ata nyang cetak lé Jepang. Masa.